Chasalo 19 nong booth Sikurbari amchaio door to door campaign khlaikha Demchara Kochorsorani candidate Bipin Debbarma. Aswk bini logio manjakha bodolni tei kubun adongrok. Sandar, sandar, kul, kul. Bharat Mata ki. Bharat Mata. Tini prarthi abo, tini prarthi. Oyo. Bosi basa bo tabo, tini prarthi. ADC chongbarino bwskango tonwi dal bidal amchaio khlaijagwi tongkha chongbarini pirmung. Abo hai kheno Chasalo Demchara Kochorsola BJP ni candidate Bipin Debbarma bo nok nogo thangwi chongbarini pirmung khlai tongkha. Oslo 19 nong booth Sikurbari amchaini lukurok bai malaikha candidate Bipin Debbarma. Aboni logino amchaini lukurok bai salaikha koklam. Amchaini lukurokni jwngjalni kokno bo khnakha candidate Bipin Debbarma. Paithago candidate Bipin Debbarma Tipra Mothani candidate Dhirendra Debbarma kok samani no twi phirokmung rwkha. Abo naidi, jeta ang bo nukha social media ni madhyome mwnwi kothok kok signature nwng copy phano khlaikha hwnkhe tei kisa boi kubui phano uansuk kamo. Aro ABP ni spelling bo mistake, aro borok je type khlaibai mani ba jephano editing khai kana, bo tei kisa kaham khai ABP ni class ni hai wngkha mo. To ani signature bo jaga totally fake, ani signature to amtwi buya. Ar norok sobse nai nai di, o jaga je signature rijak kha, o signature no borok kuno na kuno jaga hoito copy khlaina naimani na maliya, color bo aro thik bhabe bo jaga rikha, sabono rikha, kuno seal kwrwi, kuno kisu aro tamo submission of memorandum hin tam tam jan swijak nukha. To Dhiren Babuni je chalak chotur, bhaotabaji, bo je ekjon nimnomani borok, bwkha uansukmani sitra borok, abo proman wngkha. To ang obono sanai Dhiren Babu, rajniti khlai di, omo hai khe bhaotabaji, fake khlainai, abo hai fake hwnkhe onek kisu no saimano. Ang saimano Dhiren Babu, nwng supari baganni supari thokjago, somoi phaikhe nwng kuai kaham khe chai manai, ta uansuk di. Supari baganni je supari mane kuai chanani no, chwng no kaham khe charono, supari bagano nono supari nasingjak. Bwskangni ADC chongbarino twi hasteni juda juda thwngkwrwng bodolno chongbarino twi pirmung khlai tongo, phiyaba lukurok sabono ADC haphango achuk rwnai, abo 17 April salmario no soi manai. Tipra Motha to nai khe 5 bosor. CPM no nai khe suro. Jan pran di tongo nang bagwi. Nang si chono kam ko nai ko nini bagwi jan di tongo. Are tongphai man jora nai tere. Khaio kintu ang logi rok maya kothai. Ang onek BJP khai kosto bo manjak. Ani bwkha bo dukhu tongo. Sikurbarini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.